Woodman wrth y bôn. Archie Hughes yn gweud, gad I fi. O, bron yn ryngipiad, mae yn ryngipiad nawr. A mae Cymru yn mynd I ddioddau, dwi'n meddwl bod Mael Mwstan yn mynd yr holl ffordd I we. Ond I we, mae Houston ar ei ôl, mae Houston yn mynd I lorio fe. Ond y dadlwythiad I deporte, cais i'r captain, cais I Ffrainc. Twylangi trwyddo'r dacl gynta, y cawr yn mynd, y cawr o Perpignan, metr yn fyr. Carbono, twrio amdani. Mond yna, o'n i'n mynd I weid, dyle fe di paso, ond mae fe'n troi lli mas o'r dacl ac yn croesi am ail gais I Ffrainc. Maen nhw'n creu gwaglen waith yn ragor, tacl bwysig gan Louis Hennessy, ond y bêl mor gyflym. Pas mas trwy drws cefn I deporter, y captain Carbono yn cael y bas na nôl, ond mae yna drydydd cais I Ffrainc. Y captain Woodman a'r daliad, dyma'r hyrddiad yn dod, ond I Ffrainc yn mynd â honna lawr, does dim ots. Mae'r cais yn dod, Seb Driscoll sy'n codi ola. Cais allweddol I Gymru. No change behind, you're back. Carbono, chwarae, symudiad, mond yna, cic trwyddo ganddo fe. Os na gais yn dod fan hyn, reit ar ddechrau'r ail hanner! Nice pwynt bonus I Ffrainc. Edwards I Camwynet, I Florence, nôl ar y tu fewn, mae fe drwsto, mae'r bêl lawr, cais I Gymru. Cais allweddol yn cau y bwlch. Dadlwytho hyfryd yng nghanol ca, Andy Timo yn dod trwy Carbono, mae fe wedi bod yn glwm a popeth, tacl dda gan Florence, Camwynet dros y bêl. Ffrainc yn dal I ddod, gwasgu drosto. Symudiad tu ôl, y bêl yn llydan. Mae'r gais yn dod, cais cyntaf I Harry Houston. Reo Sebas hir mas yn llydan, mae Mwstan a fe yn tirio. Cymru'n rhoi popeth mewn I hon, ond Ffrainc, wel, dyn nhw ddim yn bencampwyr y bencampwriaeth yma am ddim byd. Ffrainc 43, Cymru 19.